Assalamualaikum teman-teman. Kembali lagi di channel kakak ya. Seperti biasa teman-teman, hari ini kita akan mencari balon yang bagus dan keren teman-teman. Tapi di depan kita sekarang udah ada balon-balon warna-warni nih. Yuk kita cari hadiah di dalam balon ini teman-teman. Tapi sebelum itu, buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe ya. Nah, hari ini kakak ditemani sama pesawat ini teman-teman. Kita akan memecahkan balon dengan pesawat terbang ini teman-teman. Wow, mantap nih, pasti akan seru ya teman-teman. Yuk langsung saja kita eksekusi teman-teman. Mau balon yang mana dulu teman-teman yang mau dipecahkan? Oke, kita coba warna yang polkadot hitam ini ya teman-teman. 1, 2, 3. Wih, wadidaw, mantul teman-teman. Kita dapat hadiah apa nih? Wih, kita dapat truk molen teman-teman. Mantul, keren sekali nih truk molennya. Peleknya juga sangat bagus teman-teman. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Keren. Wah, kakak jadi tidak sabar lagi nih. Yuk, kita coba balon warna apa lagi nih teman-teman? Ada warna putih, polkadot, ada warna putih polos, ada warna gold nih teman-teman. Teman-teman pilih yang mana? Oh, yang putih ini ya teman-teman. Putih, bahasa Inggrisnya apa teman-teman? White. Oke, putih bahasa Inggrisnya white ya teman-teman. Ayo pesawat, kita letuskan balon ini. Hai balon putih, di dalammu ada mainan apa? Yuk langsung saja kita letuskan ya teman-teman. 1, 2, 3, meletus. Dar. Wadidaw, ada apa nih teman-teman? Wih, kita dapat truk dam teman-teman. Mantul, truknya keren sekali teman-teman. Peleknya juga bagus nih. Wih, bisa buat muat batu juga nih teman-teman. Ah, mantul teman-teman. Keren sekali nih truknya. Wih, mantap nih. Hari ini kita dapat hadiah di dalam balon yang sangat bagus teman-teman. Ada truk dam ini juga teman-teman. Ih, keren. Yuk kita cari lagi teman-teman. Nah, di sini ada balon warna putih teman-teman. Putih polos teman-teman. Ayo kita hitung sampai 3 ya. Nanti kita ledakkan ya teman-teman. 1, 2, 3. Dar. Wadidaw. Kita dapat mainan apa teman-teman? Ih, mantul. Keren teman-teman. Kita dapat truk nih teman-teman. Mantap. Bagus sekali truknya teman-teman. Wih, dapat truk kargo nih teman-teman. Keren. Wah, ternyata di dalam balon sini banyak mainan yang keren-keren ya teman-teman. Wih, kakak lebih suka lagi nih. Ayo kita cari mainan lagi yang lebih bagus teman-teman. Kakak tambah semangat nih. Masih ada satu lagi balon polkadot warna gold teman-teman. Ayo kita hitung sampai 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Dapat hadiah apa teman-teman? Ayo. Wadidaw, keren, mantul kali teman-teman. Kita dapat bulldozer nih. Wih, mantap. Bulldozernya warna biru teman-teman. Wih, keren sekali ya teman-teman. Mantul nih, kita dapat bulldozer yang sangat bagus nih teman-teman. Ah, mantap. Yuk kita cari lagi yuk. Ayo pesawat kita cari lagi. Nah, di sini kita hitung dulu ya teman-teman, ada berapa balon? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ada 15 balon teman-teman. Nah, kalian udah tahu belum teman-teman? Kita harus belajar sambil mengenal warna ya teman-teman. Ini ada warna orange, ada warna hijau atau green, ada warna ungu teman-teman. Ini warna biru atau warna blue ya teman-teman.
Kalau ini warna kuning atau yellow. Ini warna pink, ini warna merah teman-teman. Merah bahasa Inggrisnya red ya teman-teman. Yuk kita cari lagi teman-teman. Kita cari balon yang lebih bagus lagi. Halo balon green. Di dalam ada hadiah nggak balon? Ada. Ada teman-teman. Yuk kita meletusin ya teman-teman. 1, 2, 3. Wadidaw, dapat apa nih teman-teman? Ih, kita dapat mainan Lego nih. Keren, mantul sekali teman-teman. Kita dapat mainan Lego yang sangat bagus nih. Lego Pak Tentara teman-teman. Wih, mantul. Dia juga pakai tas nih teman-teman. Pasti di dalamnya banyak senjata yang sangat keren nih. Wih, keren-keren. Ayo teman-teman, kita cari lagi teman-teman. Kita cari balon warna apa nih teman-teman? Oke, kita cari yang warna orange ini teman-teman. Halo balon orange, di dalam ada hadiah enggak? Ada. Oke, aku akan membukanya ya balon orange. Kita hitung teman-teman. 1, 2, 3. Wadidaw, dapat apa nih teman-teman? Ternyata kita dapat hadiah Lego lagi teman-teman. Tapi ini Legonya cewek ya teman-teman. Ih, mantul. Keren sekali teman-teman. Kita dapat Lego yang banyak nih. Ih, ayo kita letuskan lagi teman-teman. Kita letuskan yang warna apa ya? Kalau yang warna pink ini gimana teman-teman? Kalian suka nggak yang warna pink ini teman-teman? Yuk kita letuskan ya. Halo balon warna pink, kamu ada hadiahnya nggak? Ada. Oke, kita hitung 1 sampai 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Wah, dapat teman-teman. Wadidaw, mantul sekali teman-teman. Kita dapat Lego warna merah yang keren nih. Bajunya ada gambar naga sama petirnya nih teman-teman. Ih, ternyata di dalam balon hadiahnya keren-keren juga ya teman-teman. Wah, kalian sudah punya belum hadiah seperti ini teman-teman? Mainan Lego ini sangat bagus sekali teman-teman. Sekarang kita mau buka warna apa teman? Mau merah, pink, teman-teman mau warna apa ya? Gimana, mau warna apa? Apa warna ungu ini teman-teman? Oke. Halo balon warna ungu, kamu ada hadiah enggak? Hadiahku banyak dan bagus sekali. Oke, kita hitung sampai 3 ya teman-teman. 1, 2, 3. Wadidaw, mantul. Keren sekali teman-teman. Kita dapat Lego warna hitam teman-teman. Bagus sekali nih. Ih, masih banyak hadiah lagi nih teman-teman. Nah teman-teman, terima kasih yang sudah menonton ya teman-teman. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.